Lirio ititanap! Inapalabas, makapungtot manan ni Alex, gaputa malagip na ni Jubilarde. Ingkari na itibagi na abalsen na daytoy. Tano di gapuken kwa na, saan kumaanak puted timay sa asaka na. Iti kabakiran, adda na sangpetan ni Sotero ang naluto amakan iti kaldero. Ammo nalatan ani Jubilarde tinapan iti kalapaw na. Nupay amuna da ito'y tinangpaltog kini Alex nga anak na. Nalagan lata tirik na kini Jubilarde. Tamaawatan na, no apay nga inaramid ni Jubilarde dayta. Iti mat asyenda, iti panagpaliiw ni Jubilarde. Nakita na nagsakay da Senyor Pedro iti kabalyo. Sinurot na ida. Itagagayem, adtuyen tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio! Ititanap! Ay, kaya't ko relax dito yung rancho. Da kayo atalo, yung kay mang party iti kalding. Ibagayo kadag iti agtartarakan dito yung rancho. Senyor! Senyor! Iilad ko pa lang dito yung tugaw. Di ka tignay iti dakas, Senyor Pedro. Ha? Ano saan? Matay ka. Sino ka? Sige. Tumakder ka. Darasan. Ikatandag ito'y inggalot mo iti imakan saka. Gaslak laayop iti na ito'y. Nalablabas pa'y ngam ayop ti kayarigam, Senyor Pedro. Anya ti kasapulam. Anya ka diti ammom akasapulakkan ka, Senyor Pedro. Awan ti atrasok ka, ayop ka. Isungaw karkaran nak ditoy. Senyor Pedro, may sa asaludsod, may sa asumbat. Idi si bibiyag pa'y day di Senyor Juanito. Impakita na ka di, ti pamatagnagan ka. Sino kang agdamdamag iti kasta? Awan karbaga magdamag iti kasta. May sa asaludsod, may sa asumbat, Senyor Pedro. Tanusan, paltugan kan. Ulitek ti saludsod ko. Idi si bibiyag day di Senyor Juanito. Imparik na ka di, ti pamatagnakan ka. Sumungbat ka! Uwan! Sigun iti day di tatalwes. May saka nga ampon ti pamilya Liberio. Pudno ka di. Uwan! Pudno. Sigun iti istorya day di tatalwes. Impatagda ka ti pamilya Liberio. Ket inikanda ka iti tawid mo. Nga uray pa'y problema ti impapay mo iti pamilyada. Pudno ka di dayta. Uwan! Pudno. Masaya at inamin mo, Senyor Pedro. Apay adagita ti pagbagam kanyak. Ita, kaya't ko amang asika mismo ti mangamin. Da kayo kada baldo, Toro, tinangtambang itilugan ni Senyor Juanito. Saan ka di? Sumungbat ka! Tanusan! Kalbitat da iti paltog ko. Ket matamaan ta ulom. Uwan, atlunek. Siya ti aking kapanunutan. Tinambangan mi da iti dalanda. Nasaya at inamin mo. Mauding asarudsod, Senyor Pedro. Adda idi anak day di Olivia Liberio. May samaladaga. Malagip mo ka di pa'y. Sikat yakin nakam iti pan nakailemes na iti karayan.
Saan ka di? Kaya't mo nga ipapatay day di amanadaga. Anya ka din di magpaka. Sumungbat ka! Uwan. Kaya't ko hindi nga ipapatay. Natay ka di day di amaladaga wenno saan. Uwan. Natayan. Nabayagin day di at tiyempo. Dita ka anak bidot, Senyor Pedro. Ha? Si bibiyag day di amaladaga. Nga iso ti mangsingir itaken ka iti kinadakas mo. Anya. Siyak! Siyak ti anak day di Olivia Liberio. Sika. Awan umasping iti kinadakas mo. Agum ka! Manuabiyag ti pinatay mo. Isu aday tamat biyag mo ti katukad na. Awan mata ni Senyor Pedro. Inapunta yung tintero Arancho. Nga mawamit. Napanan na ngayon, sir. Saan tayo agsardeng? Sa pulin tayo. Agsubli tayo di asyenda. Sir. Anda bang kayo tiday dya, banda? Nakita ki din na kumamangayo. Amangan mo mamuyo. Ingkay kitaan. Intayin ka doon! Amangan mo ni Senyor Pedro Dayjay! Ni Senyor Pedro! Kita nyo na nabayawis na, sir. Natayan! Sige, ikarigatan tayo ng isang patibangkay na EJ Farmhouse! Sir, awalan ni Senyor Pedro. Pinatay na. Awan matitao iti aglaw-law tinakatayan na! Malaksi diti lalaki na kita tayo, sir. Huwag niya ron! Ben! Sublatan na! Sir. Napanugakon! Sige. Sakot! Sige! Agsisinublat tayo! Ay na, agkaraidak manin dito'y sango ti farmhouse. Nagadumanin ti agkakaiwara a bulbulaw. Sino pa yun? Ano sinabitan? Dagiti matpulays a pasurot ni Senyor Ngayon Pedro nyo lang. na kita. Sige! Ay, apa yan? Ala! Naisangpat tayo ng tibangkay! Bangkay! Senyora! Senyora! Apa? Andiyan! Senyora! Naisangpat mong tibangkay ni Senyor Pedro! Papayakas to'y ti mapaspasamak. Pedro, binagaan ka saan ka rumrumwar dito'y farmhouse. Gamrimwar ka lata. Lolo. Asino tinang pataykan ka? Senyorito, Asino ti sumaruno? Asino? Inutan da tayon apatayan. Lolo. Opay ang nagpabag ka. Asino tinang pataykan ka? Asino! At itigatas yaw, senyora. Uminom kayo itigatas, tapno mapudutan ti rusok yaw. Agyaman ak. Mercy. Senyora, unay mutan da ito'y amapaspasamak. Nakabutbutang, mabutang ako. Mercy. No kayat mo ti pumanaw. Awan maaramida. Ited ko ti sweldo. Maawatan ka. Ha? Ay, saan senyora? Saan ka pumanaw? Di kay panawan. Mercy. Wan, saan kay apanawan, senyora? Namatay tayo amin dito.
Anya nga ron ngay. Nalabit nga iso day tanti apit tayo ah. Anya. Awan senyora. Awan mabalin tayo. Madlaw naladingit kayo launay. Sangit kayo asangel, senyora. Wan, Mercy. Gaputa. Inayat ko ni Pedro. Nga uray pa hinarangkas. Ingkarkararag ko ti panagpalpaliw na. Ngamjot na uray. Tawan mo't. Senyora, makipaglading ita. Agyaman ak, Sotero. Nakalaatak kay tinamuak. Natay man ni Senyor Pedro. Kat nakunada pinaltugan da. Wan, pinaltugan da. Kadyak pa'y amulo as sino tinagpalto. Gaputawan pinakakita, itinapasamak. Malidayaan ak launay, Sotero. Senyora, Kaslabong ta, di marukong ko. Gapo ka nagiti kakastoy, apag. Inyagan kayo iti sopasyo, senyora. Tadi kamu tentu makder di taayan tilungon. Rita, Agsopas kayo, senyora. Tapno ada karga day tachanyo. agyaman ak. Saan nyo abay-bay anti salon at yo? Masapol amangan kayo ah. Ita taawanan ni Senyor Pedro. Rumba nga di bay-bay anti bagiyo. Kanwag sakit kayo. Katdakas ti mapasama kada kayo. Kasanon ti apuyo. Kanti asyenda. Wen, agyaman hak iti dayta apalagip mo, Rita. Agyaman hak. Senyora, ada imay ang kadwami iji presinto. No kayo kano ang makita ti pimatay kini Senyor Pedro, mapangkayulatan iji presinto. Anya, Ada kano ijayin ti suspek, senyora. Alex. Saan ka ka di arumuar dito'y silid mo? Kat makilamay ka man. Saan, Lola? Iho, Agianak dito silet ko. Diyak ko yata makita ti bangkay ni Lola. Gaputa rumusing ti guray ti kaunggak. Kat kayat ko ti pumatay. Alex. Intun na anayan ti imbag ko. Talaga abiro kag ti kriminal. Huston. Ulit-ulit at ti magibagbagakan ka. Huston. Gaputa amangan no day tanto matandiyag mo ti mapukaw. Senyora, kaano nga iti pan nakaitabon ti bangkay? Inton bigatan, Mercy. Dahil tinagsaritaan mi kani Alex. Kat itilikod ti farmhouse, ti pakaitabunan na. Senyora, Nakasaritak matan dagiti agkali iti abot a pakaitabunan na. ala no anya ti pangadang yaw, iso ti matungpal, senyora. Sige. Asikaswan nyo dagiti makan a para inton bigat, Mercy. At dati maparti a baka, kalpasan ti tabon. Wan, senyora. Nakasaritak matan dagiti agparti. Isungawanan ti parikot. Katda kayon ti makaam mo amang rekado. Wan, senyora. Da kayo agwardya dito'y farmhouse.
Adagbati kada kayo dito eh. Sumurot timay sa kanyak. Mapanak ijay police station. Sa kundi sumurot, senyora. Sige. Kaya't ko ang makita no asino ti kriminal. Sige, senyora. Siya kundi mang grabe ti kutsiyo. Naimbag nga orasyon, senyora. Adaak. Takayat ko ang makita ti kunayo anang patay. Ken ni Pedro. Sige, senyora. Sumurot kayo kanya. Tapaayabak ti kriminal. Senyora, adtuyen ti kriminal. Jubilarte! Anya ti mapasamak iti day tagundaway, gagayem. Di uliwana dinggan, ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio, iti tanap! Lirio, iti tanap! Tinapalabas, kalpasan ti panagdamdamag ni Jubilardi kini Senyor Pedro, inuluyan nanda itoy. Kalpasan na, napan iti rancho, kat impaka muna iti kakaduan ni Senyor Pedro, ti ayan ti bangkay na. Nagladladingit ni Senyora Lorna iti day tagundaway. Ket kalpasan ti panakaitabon ti bangkay ni Senyor Pedro, napan iti police station. Tapno kita na ti impakamudag iti pulis, anang patay iti asawa na. Itagagayem, at tuwin tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio, iti tanap! Adtuyen ti kriminal, senyora. Jubilarte! Jubilarte! Sika ti kriminal! Wan, senyora. Siya. Apay! Apay nga inaramid mo ti kastoy! Apay! Sika nga imbilang ko a kapamilyak. Tinang patay iti asawa. Kat ni Alex, dandanim pinatay. Nagbalinan nga inutil. Gapo iti inaramid mo. No idi kat imbilang ka a kapamilya. Saan itan, Jubilarte? Gaputa ka gurgurakan! Wan. Aklunag no kasta ti kunayo, senyora. Amo ka na sakit kada kayo tinaramin ko. Amuyo ka di. Anasakit pa iti marekrik na kita. Ni Alex. May salang asa ka na tinapukaw. Kata kayo. Tilang asawa yung tinapukaw. Siya. Pinatay dati inat. Ti apong niya bakit? Kanti asawa. Anyo. Pinatay da. Ti pamilya. Awan sa balian ang patay ka na kwada. Nung di ni Alex. Pinatay ni Alex na kitipat-patag ko itibiyag, senyora. Pinatay na. Saan?
Saan apod no na ito? Saan? Ito tanato ibalas akon. Awanan ti ba ko nakpahis, senyora? Nagdisnudo ang asimo ko. Ikarok tinagbasulat. Hoy! Umay ka man dito, itabasahin na! Nagawam! Ngayon, masidagan. Sige, masahin na! Sige. Masahiyan ka no dahi tati ko nam. Ay, ate ko! Ay, lagok! Oh, lagok! Dari ba ano mo tagmasahya? Uy, pagsalaan niyo magkititi, Perlisil. Perlisil! Saan nga ba kay ti Perlisil? Giling-giling! Ala, agsala ka! Sige, aganda kayo ti giling-giling! 1, 2, 3! Giling-giling! Giling-giling! Agsala ka mo saan? Wan, sige. Agsalak no dahi tati kaya Ti giling-giling! Dito'y matmansyon tinagawidan ita ni Senyora. Kan, apayakas laag sangsangay na simrek iti silid na. Nagdirdiritso. Kat, saan pa'y anagun unay? Apay nga ta? Nasakit nga ta tibagbagi na? Ah, inakman kitaan iti silid na. Senyora, pasensya kayo na imunagaklatan Tadi kay mat ilukat idinagtuktukak. Apay, senyora, anya tinasakit kada kayaw. Agdanag akong senyora. Awan tinasakit kanyak. Mercy. Mabalin ako na. Apan awan. Ha? Ay, saan senyora? Di kayo mapanawan na kasta. Anya nga iti amok, no ada mapasamak kada kayo ita. Nang runa pa ikot agsang sangit kayo asimang paut. Ay, senyora, apay, anya ti pagsangsangitan nyo asimang paut. Nasakit. Tinakam ko. Ha? Iti anya, senyora? Mabalin nyo kaday nga ibaga kanya? Ibagakan ka. Ngam di mo ko maibagbaga. Iti sa bali. Agtalag kayo kanyak, senyora. Ni Alex. Pinatay na gayam ti pamilya ni Jubilarde. Ha? Anya? Pinatay na? Day tagayam tigapuna. Anagibalas ni Jubilarde. Isu ka di anapaltugan ni Alex? Kat nagbalin nga inutayl? Wen, Kantipan nakatay ni Senyor Pedraw? Isumat din ang patay, senyora? wen, Mercy. Anya? Nukasta? Nagbalinan a kriminal ni Jubilarday? Ad-adda pa'y ti kinakriminal ni Alex. Gaputa pinatay na ti si Bubukal a pamilya ni Jubilarde. Senyora? Nasakit tinakam ko. Apay anaaramin ni Alex ti pumatay. Saan ka day nga isudamot laang tinangpatay iti may sa abakat? Kan inati ubeng ijay dipintayn? Wen, puno na ita. Dataa mismo tinakangag iti impagana ijay dipintin. A pinatay dati doa at tao ijay. Wan, senyora. Kasano daytan?
Anya itan ti mapasamak, senyora. Anya. Ayan ni Lola, Chayong. Saan pa'y matasimbangpot dito yung farmhouse, senyorito? Ang mga nagawid iti mansyon. Anya. No anya ti kasapulan nyo, siya kung ti mangyawat, senyorito. Mabising kayo kaday? Wan Chayong. Kayat ko ti sopas. O sige, senyorito. Orayin nyo langan dito yung silidyaw. Tayag kunto inton malutaw. Saan kayo kadi amapan ijay farmhouse, senyora? Saan? Amangan no sa pulan na kayo ni Alex, senyora. Oh. Sige, intayo, senyora. Kuyugan kayo. Siguradaw, ada kayo ti sa pulan ni Alex. Sige. Kuyugan na nga ron, Mercy. Mapanta ijay farmhouse. Bago orasyon, senyora. Da kayo amin a pinusgan idi ni Pedro nga agbantay dito'y farmhouse. Kayat ko apumanaw kayon. Apay nga, senyora. Senyora. Pulis kayo. Saan ka di? Agsubli kayon iti sigod at trabaho yo. Wanda na. Pwesto, nag-resign kami. Saan min akasapulan ti serbisyo yo. Iso apumanaw kayon. Saan nyo apapanawan idang Lola? Agtalinaag da dito eh. Awan ti katulungak dito eh. Anya. Saan nyo ida apapanawan? Oh. Saan kayo apumanaw? Kasapulan kayo. Nalawag. Senyorito. Alex. Jack ninamnama tinamuak. Awan kayam umasping iti kinadakas mo. Anya ka din ti sasawan nyo. Nasingpat a tao day di grasya nga inam. Kan uray ni Sotero nga amam. Isu akinayat day dinanang mo ti amam. Gaputan nasingpat a tao. Agpadada anasaya at atat tao. Ngam apay meten. Ta idi addabu nga da. Kat kriminal mat gayam. No apay akasta tinapasamakan ka. No apay anapaltugan ka. Apoon tinakaputdan ti sakam. Kat gapo iti kinadakas mo. Pinatay mo gayam ti pamilya ni Jovelarde. Sino tinakamuam iti data? Saanen anas kan amamwam. Saan ko abasol ti kasdeng inaramid ko? Nagrabaw arason ti rason mo, Alex. Amokon no anya dagiti rason mo. Ngam saan nga umdas dayjay, tapno pumatay ka. Kat, anya ita Lola? Anya ti aramiden nyo? Alex, agbalbaliw ka kuman. Pangaasim. Sa anak nga agbaliw, aging gaadyak makita amatay dayjay a Jubilarde. Anya. Tanya ti kayat mo asawan. Saan kalat ta amaminggan? Nga uray kastan tilangam? Saan? Balsak dayjay a Jubilarde. Oh. Sa Pulag, uray sa dino pa iti ayan na. Hoy! Sige, Jubilarde! Pumainak mo ng masayan! Narasa? Anya. Pumay ka nga din mo dosan! Sige. Masahin ka. Nakula ka masayan na ka? Umasidag ka, Dago! Umasidag ka! Malabas ka na! Malabas ka! Jacket ti kastoy. Ngam pilitin nak. Bubukit ka! Bubukit ka! Tay tagayam ti kayat yo. Sige.
Umasidag tinaturat! Sa! Arpa! Upsa! Saan kasta ti kumugtan? Kastoy! Dito! Dito ako! May bartulin ako! Kaya kung dito'y pagmay sahag na uliman. Sana balin ang isignet. Basta na uliman. Da kayo atallo. Kayat yung ka diti kwarta. Bayat mo yung senyorito! Bayat mo yan! Kwarta na itan! Uno! Abay, senyorito! Kwarta peso! Kayat ko nga itatagyo kanyak ni Jubilarde. Ha? Jubilar tayo! Wen, Jubilar tayo ka naman. numay itatagyo kanyak. Ikan kayo iti kwarta. Kaligatan mo na. Dakkel agatad ti kwarta ti itad ko kada kayo. Senyora, naimbag tayo may kayaw. Adda ibaga. Anya dayta. Senyora, binili ni Senyorito Alex dagiti talo a pasurot na. Asa pulan da ni Jubilarde. Kat idatagdakan ko na. Oh. Kaut, ikan na ida itidakkel agatan. Anya. Nanggagaw, senyora. Ay, apaw. Anyaman nga tanti pampanunutan ni senyorita. Ay na, pumanaw akong dito'y farmhouse, senyora. Mabuteng ako. Diyak pa'y kayak ti matay. Ha? Senyora, mabalin ka di nga umakarak iti mansyon. Ijaya kon nga agtrabaho. Wano saan? Ijayan ka taltalunan ti pagtrabaho. Kwa, Chayong. Diyak kayatan dito'y farmhouse. Talaga pumanaw akong dito. Ala, mapan ka nga ruden ije mansyon, Chayong. Nukunam apumanaw ka ditoy. Awan maaramidak. Ngon, senyora. Inakon iti mansyon, itamat laang. Kasanudaytan, Alex. Pimanawan ni Chayong, gaputa mabuteng. Awan bibiyang ko. Nga uray pa'y pumanaw kayo amin. Anya? Uray da kayo. Mabalindak lata panawan dito'y farmhouse. Kabaala akong tibagik. Kan addamot dagiti talo kakadwak dito'y. Isudan ti mga sikaso kanyak. Anya? Pumanaw kan lola. Awan anyaman na. Oh. Sige. Nudayta, tikunam. At ito'y tilinoto ka merienda, senyora. Ramanan nyo Paborito da ito ni senyor. Agyamanak, Chayong. Palitaw da ita, senyora. Naimas da ita sa usawan na. Agyamanak manen. Senyora? Kasano ita ni Senyorito Alex? Asino, ti agluto iti kanan na? Adda nakasaritak idikalman nga agserbikan kwa na ijay farmhouse. Kusta ka day? Nasaya at ngarot no kasta? At dito, naidasar konti armusar ni Alex. Sapay ko mga ron, na magustuhan natin sa ganak. Naimbag nga oras mo, Alex. Nakasaganan ti kanam. Apay nga da ka dito'y. Asino tinagkuna asumbrek ka dito'y farmhouse? Anya pa'y ti sumaruno ang mapasabak. Gagayem. Di uliwana dinggen. Ti tuloy tinubela tayo ang pauluan. Lirio. Iti tanap. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo EMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Lirio
Iti tanap!